Qhov nej tab tom pom rau ntawm no yog lawv lub zos Npaiv Xauv. Ntawm no ces yeej muaj ib cov tsev coob kawg nkaus li nyob taug ntug kev ntawm li no. Ntawm no yog qhov chaw nyuam cuab tawv toj tuaj tim nram choj tuaj, nram yog tus nram choj los tuaj yuav mus rau no pem ces yog lawv lub zos Npaiv Xauv. Ces nej yeej pom lawv cov zos Npaiv Xauv nyob ces yeej nyob puab dib puab daub taug ntug kev li no. Nej yeej pom tsev pawg lug nyob rau saum no, qhov nej pom saum no yog nyob rau saum roob uas saum lawv lub tiaj pob tshav pob ntawd. Lawv lub tshav pob ntawd nyob rau saum no ntag na. Ces ib pliag kuv mam li coj peb mus saib rau lawv lub tshav pob uas nyob rau ntawm zos Npaiv Xauv thiab zoo li cas. Lawv cov tsev ntawm no kuj yog cov tsev zoo kawg nkaus li lawm. Qhov nej pom ntawm no yog lawv lub chaw uas lawv ntaus npoov cuj nyob rau zos Npaiv Xauv, ces tsuas muaj qhov chaw ntaus npoov cuj ces tsuas muaj qhov ntawm no xwb. No yog ib lub chaw ngã npa, yog qhov chaw uas muaj neeg coob tuaj ua si los lawv yeej nkaum rau ntawm ngã npa ntawm txoj zaj ntawm no. Tim no nej pom rau tias yog ib lub tsev zoo kawg nkaus nyob rau ntawm zos Npaiv Xauv no thiab. Yog ib lub tsev ob txhooj lawv tab tom nyuam ua tau li no, lawv tsis tau xov. No yeej muaj ob lub tsev li no. Nyob rau zos Npaiv Xauv ces yeej muaj ob peb lub tsev ob txhooj li no zoo kawg nkaus. Ib pliag kuv mam li coj peb mus ntxuam xyuas lawv cov zos no thiab lawv cov tsev zoo kawg nkaus nyob rau ntawm lub zos Npaiv Xauv. Qhov nej tab tom pom rau ntawm no yog lawv lub tshav npoo nyob rau ntawm lub zos Npaiv Xauv. Ces lub tshav npoo no yog ib lub tshav kuj yog zoo kawg nkaus thiab dav kawg nkaus. Nej tau pom tias lub chaw no kuj yog ib lub chaw zoo ntaus npoo kawg nkaus thiab ne, nyob rau ntawm lub zos Npaiv Xauv. Ces txhua lub tsiab peb caug ces lawv tuaj ntaus npoo lossis lawv tuaj ua si ntaus npoo tej ko ces lawv yog ntaus rau ntawm lub no. Nyob rau ob tog ces yeej muaj tej tsev nyob ib ncig li no xwb. No nyob rau saum roob ces ob phab no ces yeej yuav muaj ntaus npoo, yog tias ntaus sib zog no ces ntshe yuav nkag rau nram hauv hav xwb na. Ces ib ncig ob tog ces yeej muaj cov kwv tij Hmoob nyob tag. Rau yam no nej yeej pom tau tias kuv coj nej mus saib rau ib lub tsev, yog lub tsev zoo kawg nkaus nyob rau ntawm peb lub zos Npaiv Xauv ntawm no. Ces qhov nej pom ntawm no yog ib lub tsev uas zoo kawg nkaus nyob rau ntawm peb lub zos Npaiv Xauv, ces lub tsev no yog lub tsev uas zoo kawg nkaus nyob rau ntawm peb lub zos Npaiv Xauv. Lub no ces lawv nyuam qhuav ua tau tsis ntev, lawv yeej yog tsis tau xov thiab. Yog ib lub tsev zoo kawg nkaus nyob rau ntawm lub zos Npaiv Xauv no na. Nej saib ces lawv yeej yog ua tej cov kawm xum tej ko daj nrus, lossis lawv yeej ua tej cov vuas zoo nkauj kawg nkaus rau ntawm no lawm. Ntawm peb lub zos ces yeej muaj plaub lub tsev ob teej li no, tiam sis cov zoo tshaj ces lub zoo tshaj ces yog lub no na. Lub nram no ces yog lub tsev zoo tshaj rau ntawm cov tsev ob teej ntawd. Qhov nej tab tom pom ntawm no yog nyob rau nram qab zos Npaiv Xauv xes no na. Tiam sis qhov ntawm no ces yeej pom tsis tag ces ib pliag kuv mam thaij pom tag tag pub rau peb huam saib tau peb lub zos Npaiv Xauv no saib nws puas dav thiab muaj kwv tij Hmoob lossis muaj tsawg yim kwv tij Hmoob nyob rau ntawm lub zos Npaiv Xauv ntawm no. Rau no ces kuv coj peb mus rau xyuas rau yav pem hauv zos uas yog muaj cov kwv tij Hmoob nyob rau pem thiab. Ces kuv mam li coj rau peb mus ntxuam xyuas rau peb kwv tij Hmoob nyob rau yav pem. Rau qhov nej pom no pem no ces yog peb cov kwv tij Hmoob ib huam nyob rau no yav rau pem ces yeej taug cov ncej teem no mus rau pem ces yeej muaj kwv tij Hmoob nyob txhua nrho no rau pem. Ho rau tim no no ces yog lawv lub zos Npaiv Xauv kuj nyob tim no xwb. Tim no yeej muaj ib lub zos, tim no lawv muab hu ua Xab Zos no ces pem no pem qaum zos, ho nram puas tab kuv thaij rau peb saib pem nram yav qab zos na. Ces kuv lub sij hawm no kuv coj peb mus ntxuam xyuas rau peb cov Hmoob uas nyob rau, lossis peb lub ob peb yim Hmoob nyob rau pem qaum zos thiab sab zos tid rau peb sawv daws tau saib. Tim tej no ces nej saib ces lawv yeej ua liaj puab dib puab daub rau tim tej no. Ntawm no muaj neeg lawv tuaj dob liaj nyob rau ntawm no. Lawv ua liaj ntau kawg nkaus nyob rau ntawm tej no. Hauv nej tab tom pom no muaj ob peb tus, muaj ib tus poj niam Hmoob tab tom taug kev mus rau tom hauv zos lawm. Dua li ntawd muaj ib tug me nyuam tseem lawv qab nrog tus niam mus thiab. Ces nej ntxuav xyuas hnub lub sij no kuv coj peb mus saib cov kwv tij Hmoob nyob rau pem hauv zos. Npaiv Xauv npe nyob rau sab ntawm Npaiv Xauv. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw uas zoo nyob kawg nkaus rau peb kwv tij Hmoob nyob rau yav dab lab. Peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm Npaiv Xauv no ces yeej nyob tuab ntws zoo li no xwb ces lawv yeej cog tsis hmab tsis ntoo pawg lug rau ntawm no. Qhov nej pom tau tag nrho ntawm no yog peb lub zos Npaiv Xauv ntawm na. Mus rau tim no ib huam yog peb kwv tij Hmoob nyob tag txhua nrho. Qhov kuv thaij rau nej pom ntawm no yog tag nrho peb lub zos Npaiv Xauv mus no rau nrad. No yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab zos Npaiv Xauv ntawm no. Nram nej tau pom ntawm no yog lawv lub txhav pob, lawv cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm sab zos Npaiv Xauv npe ntawm no, lawv ntaus pob ces lawv ntaus rau qhov ntawm no. Ho qhov kuv tab tom thaij rau nej pom ntawm no yog kuv nyob rau ntawm lawv lub npe dej nyob rau ntawm Npaiv Xauv npe ntawd. Ho rau qhov nej tau pom tim no yog nyob rau tim plawv zos yog pem qaum zos nyob rau ntawm Npaiv Xauv tias lawv muab qaum zos no nyob rau tim no yog cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm no. Feem coob peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm Npaiv Xauv no ces tsuas yog peb cov kwv tij Hmoob tsis muaj yam pes yam meej xwj nyob nrog rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm Npaiv Xauv no na. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus phim rau peb cov kwv tij Hmoob nyob. Ces ib ncig ntawm no ces yeej muaj xyoob muaj ntoo tseem txhuav ntau kawg nkaus li. Peb tej qoob loo ces peb ua ces yeej nyob ti ti tsev li ntawm no thiab. Ntawm no yog lawv ib lub qhov chaw pem dej lawv ua rau nyob rau deb heev los txog ntua ntawm no ces lawv yuav ua ib lub qhov dej nyob rau no ces faib mus rau peb cov kwv tij Hmoob tau haus thiab. Dua nej pom ib ncig rau ntawm Npaiv Xauv no ces yeej yog ib qhov chaw zoo nyob kawg nkaus li na. No yog ib ncig nyob rau ntawm peb lub zos Npaiv Xauv ntag. Qhov nej tau pom tim no ces yeej yog ib lub qhov chaw uas peb tau ua pem dej los nyob rau tim no thiab ntag. Tim no na, qhov nej pom ntawm no yog ib lub pem dej tsis yog ib lub tsev na. Lawv ua ib lub pem dej pub rau peb cov kwv tij Hmoob tau haus, peb cov kwv tij Hmoob ua no lub pem dej ntawm no. Ces ib sim no kuv coj peb mus ncig rau lawv lub zos saib nws zoo li cas. Nyob rau qhov nej pom rau ntawm tim no ces yog nyob rau rov pem yav ntawm Npaiv Xauv ntawm na. Ces qhov yuav cuab thawj mus rau ntawm lawv lub zos Npaiv Xauv rau pem zos na. No ces yeej muaj cov kwv tij Hmoob tsev puab dib puab daub nyob rau ntawm no ntag. Rab rau ntawm zos Npaiv Xauv na. Rov qab rov yav nram no ces yog rov nram yav nram uas puas tab kuv coj nej mus saib ces yog nram Npaiv Xauv xes nyob rau nram no. Lub txhav pob puas tab kuv txom rau nej saib ces yog nyob rau tim no na. Lub txhav pob ces yog nyob rau tim no ntag. Txhav pob nyob rau tim no. Peb Npaiv Xauv lub txhav pob loj kawg nkaus ces yog lub nyob rau tim no. Thaum twg tias peb cov phooj ywg nyob deb tuaj tsis tau paub ces peb lub txhav pob ces nyob rau ntawm zos Npaiv Xauv xes nyob rau ntawm lub roob ntawd ntag na. Ho rau rab yav nej pom rau pem no yog rau pem hauv zos lawm. Nruab nrab rau pem hauv zos na, ces yeej muaj tsev ntau kawg nkaus nyob taug ntug kev li no mus rau pem. Lawv yeej cog tiaj ntau kawg nkaus li nyob rau ntawm lawv tej tsev. Hais txog ntawm peb kwv tij Hmoob ces yeej cog txiv hmab txiv ntoo nyob rau ntawm yus tej tog vaj tog tsev ntau kawg nkaus ces nyob rau pem ces yeej muaj tsev ntau kawg nkaus tiam sis muaj ntoo tib thaiv tag ces kuv yuav thaij tsis tau pub rau peb sawv daws tau saib ces kuv yuav tsuas nyob rau qhov deb thaij tuaj kom peb txhua tus paub txog tias peb lub zos Npaiv Xauv nws loj npaum li cas, pub rau peb tau cov nyob deb tsis tau paub txog peb tau pom txog lub zos Npaiv Xauv no thiab. Mus rau pem ces qhov nej tau pom tus no, Lub roob pem no ces yog lub roob xais nyob rau ntawm peb lub zos Npaiv Xauv ntawm na. Lub roob no yog lub roob kuj yog lub roob siab kawg nkaus thiab. Lub roob no peb hu ua roob xais no. Ces ib ncig ntawm no peb kuj yog muaj ib lub roob hu ua roob xiab no thiab, tiam sis kuv nyob qhov no ces yeej tsis pom lub roob ntawd ces yog tias kuv thaij tawm kuv mam thaij pub rau peb saib. Nyob no ces yeej roos rau lub roob siab lawm ces kuv thaij tsis tau pub rau peb saib, ib pliag kuv mam thaij pub rau peb saib na. Ces lub sij hawm no kuv coj peb mus ncig saib peb lub zos ntawd zoo li cas. Kuv twb tias peb Npaiv Xauv ces yeej muaj ib lub roob xiab ces yog lub roob xiab ces kuv hais rau nej ntawd ces yog lub no. Peb Hmoob Npaiv Xauv lub roob xiab ces yog lub no na, hu ua roob xiab no tiam sis kuj tias tsis siab puas txawg thiab, qes thiab na. Ces lawv yeej muab cog keo tej ko tag na. Xyoo no ces yog cov ntoo twm nyij. Ces peb Npaiv Xauv lub roob siab ces yog lub no, ho mus rau ntxees lub roob sab nraud mus rau rov yav ces yog mus rau pem Npaiv Tav na. Ho mus rau rov yav pem no ces yog pem lub roob xais. Ntxees lub roob xais ntawm no rov sab nraud no ces yog mus rau sab nraum Pob Txuas nraud lawm ces kuv yeej thaij lawv lub zos Pob Txuas pub rau peb tau saib thiab. Lub roob no peb muab hu ua roob xais no na. Ho mus rau rov yav no nraud ces peb muab hav nyuj qus, hav nyuj qus ces yeej nyob no rau sab nraud ntag na. Hav nyuj qus nyob rau Npaiv Xauv ces yog nyob rau ntawm lub roob xiab xiab no tag, nej tuaj pom ces nej yeej paub. Ho mus rau rov yav mus no rov nram qab zos no ces yeej mus rau, mus nram qab zos mus rau rov yav tim Npaiv Npais lawm no ces nyob tim Kwv Xas, thuam xav Kwv Xas nyob rau sab tid lawm, yeej mus rau sab tim Npaiv Npais na. Yog nyob rau ntawm lub zos Npaiv Xauv, ntawm no kuv nyob rau nram qab uas yog nram qab zos txom mus rau rov yav pem, pem hauv zos Npaiv Xauv thiab sab zos tid. Qhov nej pom rau tim no yog sab zos rau nyob rau ntawm zos Npaiv Xauv ntag. Nyob rau ntawm no mas yeej pom zoo tag nrho lawv cov tsev uas nyob rau peb lub zos Npaiv Xauv ntawm no. Cov tim nej pom ntawm no yog sab zos tid na. Ces lub tshav pob uas tab kuv txom rau nej ces yog nyob rau ntawm lub tsev no sab nraud no ntag. Ntawm no yog tshav pob na, lawv tshav pob nyob rau ntawm lub qaum tsev no ntag na. Ces puas tab kuv txheeb tias lawv lub qhov dej puas tab kuv nyob pem txom rau nej saib ces yog nyob rau rov yav tim no. Puas tab ces kuv nyob rau tim lawv lub qhov dej no, yeej thaij tau nej saib rau tuaj yav rov yav tim no lawm. Mus rau no pem ces yog rov nyob rau rov pem hauv zos na. No pem hauv ces yog nyob rau rov yav pem hauv zos ces yeej muaj tsev nyob puab dib puab daub taug ntug kev no pem, ces yeej muaj tsev ntau nyob kawg nkaus. Tag nrho cov tsev nyob rau zos Npaiv Xauv no ces yeej kwv tij Hmoob nyob xwb, tsis muaj pem yam meej tshwj nyob nrog rau peb cov Hmoob nyob rau hauv zos Npaiv Xauv no li. Ntawm no ces kuj yog kuv nyob rau ntawm qhov dej uas yog lub qhov dej nyob rau ntawm zos Npaiv Xauv na. Tim tej no ces yeej peb kwv tij Hmoob ua liaj ua teb ces yeej ua nroo ntug rau tim tej no ces yeej yog txhua qhov yog yeej yog cog txhua yam tag nkaus li. Tias nej pom no tab tom muaj ib tug poj niam tab tom tuaj txiav taws rau ntawm no. Ib tug poj niam Hmoob, ib ncig ntawm tej no ces lawv yeej cog kas fes tej ko ntau kawg nkaus li na. Nyob rau ntawm no ces kuv twb thaij tag nrho lub zos Npaiv Xauv rau peb txhua tus tau saib tau pom txog peb lub zos Npaiv Xauv ces yeej muaj kwv tij Hmoob nyob coob npaum li no ntag na. Yeej muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob coob kawg nkaus li. Tag nrho peb lub zos Npaiv Xauv ces yeej muaj kwv tij Hmoob nyob xwb. Ces qhov nej tau pom ntawm no yog tag nrho peb lub zos Npaiv Xauv ces nyob rau yav pem hauv thiab rau sab zos tid ces qhov nram qab zos Npaiv Xauv ces puas tab kuv twb thaij pub rau peb sawv daws tau pom lawm thiab. Ces peb lub zos Npaiv Xauv ces yeej luaj li no thiab muaj kwv tij Hmoob nyob coob npaum li no xwb. Tsuas nyob taug ntug kev peb Hmoob ces yeej nyob taug ntug kev li no xwb na.